Sekretáriu-Jerál ASEAN la iha dúvida kona-ba Timor-Leste atu sai membru permanente ASEAN. Sekretáriu-Jerál ASEAN ho nia delegasaun Tersa ne'e hasoru malu ho Prezidente Repúblika José Ramos Horta, hodi ko'alia kona-ba preparasaun Timor-Leste nian atu sai membru permanente ASEAN iha tempu oin mai. Hafoin reuniaun ho Xefe Estadu, Sekretáriu-Jerál ASEAN hateten, ho esforsu tomak ne'ebé mak daudaun ne'e Timor-Leste halo, nia parte sei la iha dúvida ba Timor-Leste nia adezaun ba organizasaun rejionál ne'e. I see the president always have the Ha'u hakarak hatete de'it katak Prezidente Repúblika sempre iha komitmentu no hakarak lori nasaun ne'e hola parte iha ASEAN dezde inísiu kedan. No komitmentu ne'e forte tebes to'o agora no iha diskusaun ne'ebé ohin ami halo kona-ba oinsá Timor-Leste partisipa iha atividade oioin ne'ebé halo iha ikus ne'e, nune'e mós tenke apoiu esforsu iha Ázia, prinsipál liu iha atividade sira ne'ebé tuir vizaun Xefe Estadu nian hodi sai parte husi ASEAN. Ha'u nunka haree komitmentu ne'ebé interpreta ba asaun konkreta no aplika formalmente no konserteza hanesan buat ne'ebé oras ne'e ha'u halo, enkuantu ita iha komitmentu hodi nafatin servisu iha Konsellu ne'e mak importante. Dala ida tan ha'u hakarak hatete katak Xefe Estadu hakarak Timor-Leste hola parte iha membru permanente Ázia. Tanba ne'e ami hein katak ita bele servisu hamutuk iha nivel hotu-hotu atu bele finaliza adezaun iha tempu besik. At different levels as we finalize the membership in the very, very near future. I thank you. Timor-Leste hahú husu atu adere ba ASEAN iha tinan 2011, no iha fulan Maiu tinan 2013, Timor-Leste sai nu'udar país observadór iha Simeira ASEAN ba dala 42, ne'ebé hala'o iha Indonézia. Iha simeira refere Timor-Leste simu roteiru hodi prepara an ba adezaun iha organizasaun rejionál nasaun Sudeste Aziátiku ne'e iha tinan 2015. Mateus Romário, Adérito Ximenes, GMN.